Mbgemi idige nke iyung idige sogo ekere ki bore tang. Se wedemi edisi ki tebere ke ereri mboromi. Ke obio emi mi yom ke usong ye efok ikara. Nkpomi eke tebeke obio ibibio kit emi ekode ibiono. Akpara wa kero kodudu. Ubo utomosi eke di utuk. Usen kit. Ntenye asangade ki ikot oyomunam. Enyama kobu yomemi enye misi wake ndi kopke ikot. Uyomemi ama nama enye ndak isisat. Edi siamme ata utop misi kopke ikpon ndak ntre. Eyenemi ama adong ikpat. Sung amana asanga ekperi itie uyomemi. Ki iniemi enye menerere nyen eseke iso esie. Enyama akot ikpo uru ikoriba emi efuge kode asagutan. Ke wan ata kposong ewan. Kiet kodom kiet enye ken kosio usiene. Ke dida iboro sie nto enye ken ita. Ikidige mmemme kpo ye owomi ndi sop mfiok kieremi edikan deke ewanami. Ke union ye ke uwomidem. Uri kon biba eke da ukem. Ke odudu ewan mmom biba eke wana mbo. Unamiba emi ema enwan emi ebuginte owo emi miki yeneke idorenyen. Owo mi amada ke idaga tutu ikpara ma ekpere ndiduka enye idabi. Mono enyama adok okosokode tieke nkoro ekpere etokit emi akadade ekpere. Kobu faiti emi enyama temokot ewan uru ikoriba ami. Edi ewan ama ebre mmo enyen akan temmo ekpe kemede ndikurenye. Ntem ke mmo eke ka isoke ewan tutu ka patre kera ama adom kereken uwut. Akpamkpa ama aswana abungo doke isong nte urukemi etadeke ebegifia edwok. Andikan ama adaganyong esie aka wanga ke mbenikot eyebenye. Edi ke iniemi enyokode nte akpamkpa minyege daba idem. Enyama onyoni afiagaka ke bieremi enyero anade. Osogotie ente mkpo eke mbom ye editua mkpofiok. Oko yogode enye sat. Enyama umenye kibut. Emenede ese. Akpamkpa inyege didem. Udom ke isam. Enyero nte akasaswana na kisong. Isioro kuyo. Emene enyeke ufodidem. Enyero obungo, obuno. Uru ikoromi ama akpa ibat. Inikiet. Uru ikoromi emenokpo song itok. Uruke esrikot. Nte enye okuride ikoroka. Enye ka anamuyomte. Mkpo eke enye ofieride okposong mkpo eyet. Kabangase itebede. Idemama esien owoemi. Edieke owo kwekwide enye fot kiniero. Enye ikpikwe ndomonto iyepkit. Ama adong enye ndi fege nsogode ke etoro nyong ufok. Edi okposong nkpere enye niki yake. Mono enye ama ada ibikpai aka iso ndi tiedo nsese iyomde ndi tebe efen. Ikibugike ikara. Uru ikoromi ama ada edidon yendisi ikong eto iba ke inwasie. Kini emi enye samde ebieremi akpamkpa anade. Enye ama yag ikong kit anam ke isong. Kereken enye afat ye inwa. Otongo ndida ntuk akpamkpa kidem. Enye okotongo ke ibut. Otugo enye tutu esamisam. Amana otuk tutu akpamkpa eset. Otongo ndi nyege didem. Uru ikoromi ama aka iso ke orugu sobo eme tutu akpamkpa tarenyen. Andikan ama ayak ikongo enyero enam ke isong. Emene enye ken aka akpa iso ke editok tutu ka patre idemama song akpamkpa ufurufuri. Enye ama ayak ikongo emi nko enam do kisong. Mmom biba enyoni erugikot. Kini emi ata utowomi okode ete mmo eka usungo yum. Enye ama asogode ke iti udebe esie. Edi kisong. Owo keredi ekpenyene ndi namse enye aka namde. Enye ama asanga aka ke ebieremi ikong ibami eke nade. Emen mo ese mbiba eke di oru ikong kit emi enye okonyungo odiongode. Edi mbagusuk enye edi namdidwe. Enye ama emen ikong ibami esan ke ikpat
ikanga sie ada onyongufo ki ni emi enye samdedo anyama usiungu mmo ogure ete yendito ete sie kukuru mmo eke siak pa se enye kekerere mmo ema ebobe enye se iki tebere yi kong ibaro edi enye iki nyime ke kanga nditeng no mmo edi mmo ema eyere enye ekaka tutu ka patre anyama na mmo etambiam etemi mo idi tengki no mbune fen se imo idi tengde ino mmo iyung iteteng mi mo idi sakke enyeng ikongoru ino me mmoru ki ni emi mmo ema ekeda unwongo ema enyama men ofuri mbok enwan urugi koriba mi kpokode ono mmo ide mama akpa mmo eti akana na mmo ikikopke uto mbogoru ke obioru me ke idurefen mmo ema ifonido ye yenete mmo enyung eteme enye ntenye edidade ibogoru isobowo eke urugi koro keredi edidomde ibogo mi ama sop ono owo mi eti anyama dada enye okogo yere woke nde emi urugi kor me ebwa idat odomde enye ubiaga sogo owo orokpa ke ndondoro me owo ke nsio obio ema ekop etobu foni bogo mi ema nyung eda edi waga kok eke fag yenye abasio foni do ye owo ke nsio song emi edi usung kere mi enye akadade ayarade oruru esie ke ikong eto ogora kpara waro eke senti ibogo mi nyene de ke nkang ededi mbore mi edi se eke temere tememme andi nyene kendap ndieni bogo ke temere wo kendap ofo nadanga didie akpan ki ni emi andi teme edide akani ekpu